Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין יוד גימל, סעיף בית, שין יוד גימל, מ'האלט בונה, און ס'איז בעצם נוגע'דיגע זאכן, און שלום welcome back ר' אהרן, האסט אים אויסגעפועלט אלעס גוטס, און everybody else די וואס קומען פון דארט. ר' אהרן פון קערעסטיר. יא, ר' אהרן פון קערעסטיר. הא? So מען האלט אזוי, מען האלט אינמיטן בויען דא, so אסאך פון די זאכן איז אביסל פארצייטישע זאכן, און sometimes אויף די details קען מען פארגעסן פון די די point, די point פון די וואס איז די שפיץ די עיקר וואס מען דארף געדענקען, sometimes איז אויף נוגע to implement ען היינט אויף היינטיגע זאכן עט עס זיין אפשר מחלוקת אפשר ווי ווי פונקט מען דארף עס צוגרייטן און maybe some details but די main הלכה איז וואס דאס איז געווען גאנץ סעיף א' און ווייטער סעיף ב' און אפשר שפעטער אויכעט איז אז א זאך וואס גייט אריין און ארויס א גאנצע צייט ווי א א א פענסטער, א האלץ וואס פארמאכסט די פענסטער, א א pipe וואס דו פארמאכסט די טיר, א נאגל וואס מען האט פארהאקט צו מאכן האלטן די טיר פארמאכט, די וואס דאס מען האט גערעדט אין סעיף א' און זאכן וואס מען גייט רעדן, אלעס איז זאכן וואס מאכט אריין און ארויס א גאנצע צייט, איז ווערט עס אביסל easier, ס'ווערט שוין נישט א דאורייתא, ס'ווערט נאר א שאלה אפשר דרבנן. און די אלע זאכן, ווייל ס'גייט שוין אריין און ארויס א גאנצע צייט אסאך מאל, פעלט אויס געוויסע תנאים צו ווייזן אז ס'איז נישט א חלק פון די בנין, אז דו לייגסט נישט צו צו די בנין, און יעדע זאך וועט זיך ווענדן ווי שטארק ס'זעט אויס, כדי יא צו וואס איך דארף טון פאר דעם כדי צו ווייזן אז ס'איז טאקע נישט קיין חלק פון די בנין. let's say א נאגל וואס זעט אויס מער ווי א pipe, ווייל ס'איז אזויווי א נאגל וואס מ'האקט אריין, דארף איך טון מער זאכן צו ווייזן אז ס'איז א זאך וואס איז temporary און ס'איז נישט געמאכט זאל בלייבן דארט. so דאס איז מיר געהאט געבליבן דארט, די ערגסטע וואס אין סעיף א' איז געווען א נאגל, געווען א גרויסע גראבע גראבע נאגל וואס מענטשן פלעגן אריינהאקן אין front פון די טיר צו האלטן די טיר פארמאכט. וואס גייט וואס גייט מען פרובירן צו וויסן די דין היינט, עט זיין let's say וואס איז דין מיט די tissue papers, דו ווייסט די מער די וואס האבן tissue papers on א roll האבן אזא קפוץ יא א זאך וואס האלט עס, קענסט פרעגן פארוואס נוצט עס בכלל, אבער אזעלכע מין זאכן, ס'דא מענטשן let's say וואס האבן א האנטוך אויף אזא מין זאך, וואס דא פאר קאוויד האבן אלע מענטשן נאך געהאט, אדער אין ארץ ישראל דא אסאך, זיי האבן געהאט די האנטוך אין בית מדרש אויף אזא אזא ענליכע זאך, געהאנגען אראפ אז עס איז געהאנגען אויף דעם, אדער א doorknob let's say וואס פאלט ארויס, זייער נוגע. די window, איינער וואס האט, ס'דא מענטשן וואס האבן אזא פענסטער וואס דרייט, דו דרייסט א שטיקל אויפצומאכן, איז ביי אסאך מענטשן, און ביי גאר אסאך בתי מדרשים איז, אז איינמאל ס'פאלט אראפ, בלייבט עס אזוי, און אזוי נוצט מען עס. מעג, צו מעג איך עס ארויפלייגן אויפצומאכן די פענסטער, ס'איז דא א פראבלעם אז מ'זעט אויס ווי דו מאכסט דא בונה אדער נישט, און ס'איז דא אנדערע פעל אויכעט, but let's let's start with this. האסט וואס? אה, ער טענה'ט ס'איז דא א פראבלעם פון סחיטה. שוין. איז אויב אויב ס'איז טאקע זייער נאס, אפשר טאקע א פראבלעם. למעשה איז אזוי, למעשה איז אפשר מען נישט מקפיד, most people don't קוועטש it out, so ס'קען ווערן גאנץ נאס כדי צו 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 קענען אסר'ן אזא האנטוך, but יא, ביסט גערעכט. שוין, לאמיר, כדי just in case דער וואס וויל אוועקלויפן דארף לערנען צוויי הלכות פאר פאר, so לאמיר לערנען וואס איז די דין מיט די האנטוך, okay? די האנטוך עט זיין די דין אז ס'דא רבי יאשע וואס האלט אז ס'איז אפשר אסור, און כל שכן וועט ער האלטן ביי די tissue paper די קפוץ type of thing, די it's like spring whatever it's called, אבער למעשה איז דא אסאך וואס חולק'ן און מ'דארף נישט מחמיר זיין אויף דעם. עס הייסט נישט צוגעלייגט צו די בנין. עס איז קלאר, עס איז נישט tight, עס איז נישט, און אפילו די זאך וואס גייט אזוי ווי די tissue paper איז אויך, עס איז נישט tight אריין, איך קען הערן דארט האבן זיך מער דינגען, אבער אפילו אזוי אז מיין איך אז עס איז מער אנגענומען אז אפילו אזא זאך איז מותר ווייל עס איז א זאך וואס גייט אריין איינס צום צווייטן, it's not made to בלייב. א shower curtain, וואס דאס איז שוין מער חומרה'דיג, אפילו א shower curtain וואס ארבעט דו שלעפסט עס שטארק און עס איז אזוי ווייל דו push ט זייער שטארק אדער דרייסט whatever the way it works וועגן דעם האלט זיך עס נישט מיט א screw, א screw איז פשוט אז ס'הייסט עכטע בונה, אבער אפילו אויב נישט, איז אויב די דרך פון דיין shower curtain איז אז ס'בלייבט פאר א לענגערע צייט, אז most people איז אזוי, אז נישט נאך אפאר מאל some a lot of people buy new ones. but לאמיר זאגן ס'איז נישט אזוי, דו לייגסט ארויף א נייע פרישע אדער כ'ווייס וואס, איז עס א שטיקל פראבלעם ווייל דו בלייבסט דארט פאר זייער א לאנגע צייט, ס'איז א עכטע שאלה און ס'קען זיין אפילו א שאלה דאורייתא. כ'מיין אז ר' שמואל קאמענעצקי וויל טענה'ן אז אפילו אויף אזא פאל קען זיין ס'איז מותר, אבער ס'איז א שאלה, מ'רעדט פון א שאלה דאורייתא, so ס'איז אביסל שרעקעדיג. ס'איז א שאלה וואס דו, קען זיין דו הייסט דו לייגסט צו צו די בנין. here דין א מענטש האט drop ceiling, okay? און עס קומען א בחור און גיבט א punch ארויף מיט די בעזעם און ס'פליט ארויף. ס'זעט נישט אויס גוט, יעצט וויל מען עס צוריק לייגן, right? איז לכאורה אויך ענדליכע זאך, אפילו דארט גייט עס נישט מיט tightness, און איך קען הערן אויך, איך מיין דארט אויך רבי שמואל קאניעווסקי איז נוטה להקל ווייל ס'איז נישט tight, אבער דא אסאך וואס האלטן אז ס'הייסט ממש אז די רייסט וואס די לייגסט צו צו בנין די לייגסט צו צו די אוהל דא, די ווילסט ס'זאל זיין א די דאך, און ס'הייסט צוגעלייגט צו די דאך. כ'קען הערן איינער זאל זיך דינגען, but better א person זאל נישט טון אזא זאך, אויב ער דארף, ער ווייסט וואס, זאל ער גיין פרעגן זיין רב, but דאס איז א שווער, זייער א שווערע הלכה דאס צוריק צו לייגן. I mean, what? אסאך, ס'דא halls וואס האבן עס, און ס'קומט אפאר ווילדע חברה און by mistake, so ישיבה איז א האלבע צרה, און ס'קומט אין א hall, ס' bother ט א מענטש אסאך מאל, אה, זיין hall, זיין, זיין, זיין שמחה זעט נישט אויס שיין. שוין. so דאס איז די דין מיט אזעלכע זאכן, אז א מענטש זאל, און אזוי מ'האט שוין געהאט געזאגט, אז ביי די ערשטע שיעור, אז בונה מוז נישט זיין דווקא עס ווערט connected און ס'בלייבט לעולם ועד, און דו קענסט עס נישט disconnect ן. די מעשה פון די גמרא, די גמרא זאגט אז ס'איז געווען שטיינער וואס מ'פלעגט מאכן א gate, און every row איז געווען געמאכט פון עפעס אנדערש. איין row האט מען געלייגט מיט צעמענט און איין row אפילו אן צעמענט, די אויבערשטע שטיין האט מען סתם ארויפגעלייגט. זעט מען פון דעם אז עכט בונה ווענדט זיך וויאזוי נארמאל, ס'הייסט ס'קען אמאל זיין נארמאל די לייגסט ארויף עפעס, אפילו ס'ווערט נישט connected, ס'ווערט נישט איינס ממש, נאר אויב אזוי בויט מען א זאך און ס'ווערט געבויט און ס'בלייבט דארט לעולם ועד, דעמאלטס ווערט עס א עכטע בונה אפילו מן התורה. אבער יעצט לערנט מען עפעס וואס בעצם גייט עס אריין ארויס, ס'איז לכאורה איז נאר מער נראה כבונה, און אונז האבן געבליבן דא אז די נאגל, די גרויסע גראבע נאגל וואס מען האקט אריין אין די floor, ס'הייסט ס'איז געווען אזא, די שוועל אין front פון די טיר געהאט אזא לאך, מ'האט אריינגעלייגט די גרויסע נאגל וואס האט געהאלטן די טיר פארמאכט, איז די דין אז ס'איז דא א שאלה פון בונה, ס'זעט אויס אזוי ווי דו מאכסט דא בונה דא, דא פעלט אויס, איז געשטאנען דא details, ס'ווענדט זיך צו ס'האט א bump on the top, ווייל זעט עס אויס ווי א כלי, ס'דארף זיין צוגעבינדן צו די וואנט, די אלע הלכות שטייט פריער אויף די זאך, יעצט גייט מען גיין ווייטער מיט דעם, איז די אלע זאכן וואס כ'האב דיך פריער מתיר געווען, ווען ס'איז דא די היתרים, איז נאר, זאגט די מחבר, כל נגר שאמרנו, מיירי שהזקיפה גבוה, די שוועל האט אזא שטיקל האלץ דארט, עס איז העכער, וכשנושא במפתן, אינו נוקף בארץ, האקט עס נישט אריין אין די floor, אבל אם נפתחה האסקופה, בענין שמכניס הנגר בחור נוקף תחתיו בארץ, די נאגל גייט אריין טיף, נישט נאר אין די שטיקל האלץ let's say אדער א שטיין וואס איז דא דארט, ס'גייט אדורך, ס'מאכט אדורך א לאך און ס'גייט אריין אין די ערד, הוי בנין ואסור לנעול בו, מ'טאר נישט צומאכן, הא? יא, very good קשיא. אבער א לאך פון די פון די ערד. האט אזא זאך, דו שלעפסט עס ארויף קענסטו ריקן די gate, לייגסט צוריק אראפ קען זיך נישט ריקן די gate. Right, so אזוי די לפשוט די עולם שוין כאפט וואס מ'פרעגט דא, די עולם פרעגט דא צוויי זייער גוטע קשיות, וואס איז א מענטש האט א טיר וואס האט אזא hinge אדער אזא שטיקל צו די gate וואס מ'קען אויפהייבן אויפמאכן די טיר, און דו לייגסט צוריק אראפ גייט אריין אין די ערד, לכאורה דאס איז זייער דומה צו דעם, so לאמיר ערשט לערנען די הלכה צו ס'איז דא עפעס א way out of it, so פשט למחבר שטייט דאס איז א פראבלעם, יא? שאלה גייט זיין אזוי, די שאלה גייט זיין דא איז די גייט משנה ברורה רעדן איז, וואס אויב ס'האט א א א מ'האט געמאכט א בית יד, ס'הייסט מ'האט געמאכט א סימן צו ווייזן, מ'מאכט אזא געהעריגע גוטע שטיקל, אזוי א הענטל צו דעם, צו ווייזן אז ס'איז געמאכט געווארן טאקע אריינצולייגן די ערד, אויב ס'איז בעסער, משנה ברורה גייט ברענגען. Right. So מער ווייניגער די. איך פארשטיי, יא, איך פארשטיי, יא. אסאך וואס האבן די gates ביי די ביי די driveways האבן אסאך האבן די מינע gates, right. So לאמיר זעהן, so ס'ווענדט זיך ווענדט זיך אויב מ'קען קלאר זעהן אז ס'איז געמאכט פאר דעם צו דאס העט זיין א היתר אדער נישט, דאס איז די שאלה. So לאמיר זעהן. כל נגר, היינו אפילו יש בראשו גלוסטרא והוא קשור, ווי געשטאנען פריערדיגע סעיף אז ס'האט גלוסטרא איז די bump והוא קשור ס'איז צוגעבינדן, ואין ביאור הלכה, איז אפילו אזוי, אפילו ס'איז די ס'זעהט אויס ווי א כלי און די אלע זאכן וואס שטייט פריער, אבער אויב ס'גייט אריין די ערד וועט זיין ערגער. אבל אם, ואם עשה לו, ואם עשה לו בית יד. לכאורה דאס איז די שאלה וואס ענק ביידע פרעגן. מ'האט געמאכט פון דעם א בית יד, היא כמו גלוסטרא דלעיל, ודומה לכבש שקושרין בו בשמים, אך דלעיל איירי די גלוסטרא היה בו ממילא, ס'איז שוין געווען, וכאן איירי דעשו אותו בידיים, כ'האב עס געמאכט ממש די די הענטל, איז מוכח דכלי הוא, ותו לא מיחזי כבונה. לייגט די משנה ברורה צו דא, אז אויב דו האסט געמאכט א הענטל, ביסטו בסדר. דאין דרך לשקק בבנין לבטלו שם, וכיוון שעשו בו מעשה לעשותו כלי שרי ואפילו אינו כשר, כך כתב בית יוסף והביא ראי' ראיה מהריף, והגרא כתב בביאורו דלת רשי והטור לא מצינו היתר בנקמז, דהיינו נפתחה הזקיפה אפילו על ידי עשיית בית יד. דאס הייסט ער ברענגט דא מחלוקת, ער ברענגט דא מחלוקת בית יוסף בשם די ריף, און די גרא מיט בשם אנדערע ראשונים, אז א פאל ווי איך מאך א בית יד, ס'הייסט איך מאך א הענטל, יא, don't feel pressure, יא, any זאך וואס איך מאך קלאר אז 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 ס'זעט אויס קלאר מ'האט עס געמאכט special פאר דעם, right, they manufactured קלאר אזוי אריינצולייגן און מ'זעט קלאר אז ס'האט מיט א הענטל, like his מעשה usually בייגט זיך עס, אדער דיין מעשה איז דא א קליינע שטיקל, right, usually to show that it's made for this, געהעריגע בית יד, איז בית יוסף זאגט אז ס'איז מותר, און די גרא זאגט אז ס'איז א פראבלעם. און בעצם פסק'נט ער נישט, איך מיין, אויב I remember גוט, איז א שלחן הרב איז נוטה להקל אז ס'איז אז ס'איז מותר דורך א בית יד, let me just check sure here to make sure. אזוי, איך זעה נישט דא, okay, next. יא, וכן להתיר בעשו לו בית יד. so, משנה ברורה מיין איך איז נישט 100% קלאר, די רב פסק'נט אזוי למעשה, so אויב די רב פסק'נט אזוי למעשה, איז דא אויף וועם זיך צו פארלאזן, אפילו די gate וואס ער רעדט, אדער די טיר. ס'דא אסאך מענטשן וואס האבן די טירן אפילו נאר one door, they have like a door stopper, that's what they use, אזא זאך. ער goes ממש אונטער די tile, יא ווייס, ווענדט זיך ווי א מענטש. so אזעלכע זאכן, בעצם וואלט מען געדארפט זאגן ס'איז דומה צו דעם, אבער כ'מיין ס'הייסט געהעריג געמאכט א בית יד, so האסטו די היתר לויט די גרא, איינער וואס איז א גרא'ניק, maybe איינער וואס איז פון די, איינער וואס איז א שטארקע גרא'ניק goes everything like די גרא, איז gonna have a problem. נפתחה אסקיפה, אויב ס'איז דא א לאך אין די אסקיפה אליין, ואם מתחילה עשה לו עשה חלל בקרקע, המקום שהנגע יהיה ראש שם, וואס? אה. ואינו מוסיף נגף בארץ, אין איסור. ובזה ניחא מה שרוב הבתים עושין נקבים בחומה, אצל דלת מכאן ומכאן, ותוכפין בריח לשם שהולך מקצה לזה לזה ולא אמרין דהוה כבונה, דמעלה שנכנס בחומה למטה בארץ, אלא משום שנעשה מתחילה לכך נקבים בחומה, על כן אין איסור. טענה'ט ער, אז ווייל ס'איז שוין קלאר, אזוי ווי די טענה וואס דער רבי אהרן האט געטענה'ט, ווייל ס'איז קלאר געמאכט שוין פון פריער, ממילא איז עס, לייגסטו גארנישט צו איז עס מותר, ועוד נראה דכיוון שעושין טבעת של ברזל באמצע הבריח, ובו אוחזין בשעת פתיחה ונעילה ומשכין הבריח, זה הוה כעשה לו בית יד, אזוי ווי כ'האב דיך פריער געזאגט, דמותר אפילו בעינא קשה אפילו נדחה אסקופה אפילו ס'גייט אריין, ונראה אפילו דעת הגר"א שמחמיר לעיל בעשה לו בית יד, אפילו די גר"א לדעת רש"י והטור, יש להקל בזה בשביל צירוף טעם הראשון של הט"ז, ס'הייסט ס'דא צוויי טעמים, סיי די טעם אז דא בית יד, און סיי די טעם פריער אז ווייל ס'איז שוין דא א לאך איז עס כלי מסודר שוין פריער ממילא איז עס מותר. okay, next סעיף. so די כ'האף כ'האף כ'וועל זיין קלאר, כ'זאג דיך כ'האב עס געלערנט היינט צופרי, איך לערן עס געווענליך צופרי פון זיבן ביז אכט, און כ'בין געווען אזוי מיד, און איך האף כ'וועל ווייסן וואס איך רעד, okay בעזרת השם. דאס ד' האב איך נאכאמאל איבערגע'חזר'ט, ג' נישט, so let's hope. רחבה שאחורי הבתים. די א מענטש האט אין back פון זיין הויז האט ער אזויווי א back yard. שאין נכנסים ויוצאים בו תדיר, מען גייט נישט א גאנצע צייט אריין ארויס. איז אם עשה לו דלת לפתחו, אויב איך האב געמאכט א טיר פאר זיין פאר דעם, או שתולה בו מחצלת של קנים. דאס הייסט ער האט אזא א עפענונג, right, there is a opening in his gate, so וויל ער פארמאכן דעם gate, וויאזוי פארמאכט ער עס? אדער נעמט ער, טרעפט ער עפעס א טיר און ער פאקט עס ארויף, doesn't drill it in אדער לייגט עס ארויף, ער לייגט עס דארט צו באדעקן, כ'ווייס ער וויל נישט זיין bunny זאל אוועקלויפן, יא, כ'ווייס נישט וואס, that's enough אים, אדער ער וויל נישט קיינער זאל אריינקוקן, לייגט ער עפעס ארויף, אדער לייגט ער מחצלת של קנים, אזא גאנצע זאק אדער א גאנצע מחצלת אז געפלאכטענע something פול מיט זאכן, ער לייגט עס ארויף ווארפט עס ארויף פשוט צו באדעקן, וכן פיצה שגדרו כעין דלת, א מענטש האט א לאך אין זיין gate און ער וויל באדעקן די לאך אין די gate, אם יש להם ציר, אויב די טיר האט אמאל געהאט א ציר, פירוש, ציר שנוקבין בדלת וקובעין בו עץ חד כדי להכניס בארץ לחזור לכאן לכאן. ס'הייסט לאמיר זאגן דאס איז זיין טיר, right? so וואס האבן מענטשן געטון? אדער איז ארויסגעקומען פון די טיר דא אין די bottom אדער פון די top אדער פון ביידע, סיי פון די floor און סיי דא געווען א לאך, מ'האט אריינגעלייגט א האלץ, יא אזוי, און אזוי האט מען עס געקענט, די טיר האט געקענט גיין אויף דעם אזוי אהין און צוריק. איז אויב ס'האט די סימן די ציר וואס דאס ווייזט אז ס'איז געווען דא אמאל א טיר, אפילו אין להם עתה ציר, אלא היה להם ציר, איז נועלין בהם, אפילו הם נגררין בארץ רק שקושרין ותולין לנעול בהם, אפילו ס'שלעפט זיך אויף די ערד, נאר כ'האב עס צוגעבינדן, ס'הייסט אפילו ס'הענגט נישט אין די לופט, וואס מ'האט, ס'דא סברות אז הענגען אין די לופט איז אייביג בעסער ווייל דעמאלטס זעט מען קלאר. ולא חשוב כבונה שניכר בהם שהיא דלת כיוון שהיו להם צירות. אז ס'איז געווען אמאל א ציר, ס'הייסט ס'איז געווען אמאל די hinge אזוי ווי אזא מין hinge, דאס hinges, אמאל געווען hinges, זעהט מען אויף דעם דאס א טיר, דו קומסט נישט דא but you not coming to knock די זאך close, מען זעהט אז ס'איז געווען דא א ציר, א hinge, זעהט מען אז ס'איז א טיר, און ס'זעהט נישט אויס ווי בונה. וכל שכן יש להם ציר עדיין, אז די hinge איז נאך אלץ דארט. ס'הייסט אפילו מען זעהט ס'איז אמאל געווען א hinge איז גוט, זאגט ער אפילו, אבער אויב ס'איז דארט איז אוודאי גוט ובלבד שלא יחזור הציר למקומו. פארשטייט זיך יו קענט פוט די דאר בעק אין צו הענגען אויפן ציר. כדכש איז ווייל כמובן, סימן תקט. אבל אם אין להם ציר ולא היה להם ציר, ס'איז נישט דא יעצט, און ס'איז קיינמאל נישט געווען, איז אין נועלין בהם, אלא אם כן היו הם גבוהים מן הארץ, דעמאלטס פעלט שוין אויס זאל הענגען העכער פון די floor, ס'הייסט דו נעמסט א האלץ וואס איז קיינמאל נישט געווען, ס'איז נישטא קיין סימן אז ס'איז אמאל געווען א טיר דא, דעמאלטס דארפסטו ארויף, ווען דו לייגסט א טיר דארפסטו מאכן די טיר זאל הענגען אביסל העכער פון דער ערד. דארף זען עס איז אביסל, די משנה גייט זאגן ס'מיינט אפילו א נעימה, עס איז א פיצי. די פתח אסור לכניסה ויציאה תדיר, נועלין בו אפילו לא היה להם ציר מעולם והוא נגרר. א טיר וואס איז געמאכט אייביג ממש אריינצוגיין ארויסצוגיין, איז אפילו ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין ציר, און ס'איז נגרר אויף די ערד איז אויך גוט, דארף מען זען וואס איז פשט אין דעם. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ ג, תדיר, רוצה לומר, ועל כן אין אסור להתפתח אלא לזמנים רחוקים. זייער צייטן וואס איז נישט אזוי איינס לעבן צווייטן, וואס מ'האט געזאגט עס קען זיין ס'מיינט 30 טעג, און ס'איז דא שפעטער שטייט אפילו ביז א וואך אפשר, הייסט שוין צו לאנג, so לאמיר גיין לאמיר רעדן אז let's say משנה ברורה פשטות מיינט עס דא א חודש, okay? לפי שאין דרך כניסה ויציאה עליהם, ומחזי כמוסיף על הבנין על ידי נעילתו, אם לא באופנים מעבירין פה דאז מוכר שהיא דלת, ווייל דו מאכסט עס אויף זייער לענגערע צייטן, let's say every איך ווייס וואס צייט, נישט גענוג close, ממילא דארף מען טוהן זאכן צו ווייזן אז דאס א טיר נאר פאר צייטווייליג, שגדרן בקוצים, ס'איז געווען א לאך האט ער ארויפגעלייגט קוצים דארט, דערנער, היינו, שסתומה בחבילה של קוצים, העשויים כעין דלת ופעמים שהיא פוחתת ורוצה עתה לנעלה. ער האט אזא זאך פון דערנער און אזוי cover ט ער זיין לאך. שהיה להם ציר, איז געשטאנען אויב ס'האט געהאט אמאל א ציר, א hinge, אדער ס'איז דא יעצט, היינו שניכר שהיה להם ציר, אפילו רק רק שקשרם ותלאם איז אויך גוט, רוצה לומר, שקשרם ותלאם שם מבעוד יום כדי לנעול בהם, ועל כן מותר לנעול בהם בשבת, אף כשהם פתוחים הן נגררות בארץ, אפילו ווען דו מאכסט אויף די טיר שלעפט זיך עס אויף די ערד, איז עס אויך גוט, ורק כשנועלין מגביהים זקפן על הסקיפה, ווען דו מאכסט עס צו, הייבסט עס אויף פון די ערד און דו לייגסט עס ארויף אויף די אויף די לאך וואו עס איז דא, אויף די אסקופה, אויף די שוועל, די פלאץ וואו עס איז אפן, לייגסט עס ארויף, מכל מקום, כיוון שהן קשירות ומחוברות שם מבעוד יום, ויש להם ציר, לא מיחזי כבונה בשבת. וויבאלד ס'איז צוגעבינדן, זעהט עס נישט אויס ווי בונה בשבת האט אמאל געהאט א ציר. איז געשטאנען דא אז אויב ס'האט נישט געהאט א ציר, און ס'האט נישט יעצט, איז דעמאלטס פעלט אויס זיין גבוה מן הארץ דארף זיין אביסל העכער פון די ערד. רוצה לומר, שהקשירות התלויות מבעוד יום בענין, שאף שפותחן אינו נגררות בארץ אפילו הן גבוהין מן הארץ רק כמלוא נימא, it's also enough א פיצי איז שוין אויך גענוג. והטעם, ששוב אינו נראה כבונה בנעילה, זו, אף שאין להם היכר ציר, אפילו ס'האט נישט קיין היכר ציר, הואיל שאף הן כשהן פתוחות הן מחוברות וקבועות שם היטב, ווען ס'איז אפן איז עס מחוברים שם היטב, שאינו נגררות בארץ, נאכאמאל, והטעם, ששוב אינו נראה כבונה בנעילה זו, אף אם אין להם היכר ציר, הואיל שאף כשהן פתוחות, אה, מיינסט זאגן אפילו ווען ס'איז אפן, ווען ס'ווערט נישט פארמאכט די טיר, איז עס מחובר, ווייל ס'דארף דאך זיין העכער פון די ערד, וויאזוי וויאזוי ווערט עס העכער פון די ערד? אז ס'הענגט, אז ס'איז צוגעבינדן, אז ס'איז צוגעמאכט, right? so ס'הענגט יעצט אביסל העכער פון די ערד, ווערט עס נישט קיין קיין אזוי ווי בונה אז דו פארמאכסט די טיר. ופתח העשוי, אריינצוגיין און ארויסצוגיין, כיון שמשמשין בו תדיר, הכל יום של דלת עשוי, ולא מיחזי כבונה, והוא נגרר, ס'שלעפט זיך אויף די ערד, שטייט דא די דין אזוי אז א טיר וואס איז יא געמאכט אריין ארויס א גאנצע צייט א נארמאלע טיר דעמאלטס פעלט נישט אויס אז ס'זאל זיין א ציר און אפילו ס'שלעפט זיך אויף די ערד איז אויך גוט בארץ כשפתחה והנה מלשון המחבר משמע דעל כל פנים קשה מי בעינן עס דארף זאל זיין צוגעבינדן ווייל ער זאגט ס'איז נגרר נגרר מיינט ס'שלעפט זיך ס'הייסט ס'שלעפט זיך אויף צוגעבינדן איז עס אבער. אויף דעם זאגט ער, אבל מלשון הגה, בסעיף ד' משמע דסבירא לה דאפילו אינה קשה כלל, שרי אם יש לו אסקופה מלמטה אויב ס'האט א שוועל פון אונטן, ויש להקל בזה, ס'הייסט ער בלייבט דא אזוי. די שאלה איז צו ס'פעלט אויס אז ס'זאל זיין כשר אזא מין טיר וואס איך גיי צולייגן צו דעם וואס איז נישט דא קיין שום hinge נאר איך ווייס איך בינד עס צו זאל בלייבן דארט, האט ער געזאגט ס'ווענדט זיך אז דער רמ"א האלט. אה, ס'פעלט נישט אויס צו זיין צוגעבינדן, אויב ס'איז דא א זקיף, א זקיף מיינט אזא שוועל. דאס איז סעיף ג'. ווי לאנג האט מען שוין גערעדט? How long is this already? 20 minutes. So then maybe we'll do סעיף ד' the next day. סעיף ד' בעצם איז א ענדיגט צו אביסל די זאך, און ס'איז נוגע. Okay, די story אליין נישט, אבער זאכן וואס ענליכע גייען. Okay, thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח.